Dan ferjitst alles even. Even dy problemen dy'tst hast, dan sjongst it derút. Dat fyn ik prachtich. Asto sjongst yn de taal wat it tichtst by dy leit, better wurdt it net. Ik bin Daan, in Utrechter yn iere en sine. En ik ferhúzje nei Fryslân. De kommende moannen gean ik tegearre mei bekende en minder bekende Friezen ûntdekke oft it libben yn it noarden fan Fryslân in libben is foar my. Ik gean emigrearjen nei Fryslân. As der wat is dat in folk ferbynt, dan is it muzyk. Want yn muzyk komme taal, roots en emoasje byinoar. Yn hoefier't muzyk Fryslân ferbynt, sil ik hjoed ûntdekke. Ik ha hege besite op 'e pleats. Sjonger en lietskriuwer út de Wâlden, Marcel Smit. Want as ien de emoasjes fan de Fries bleat leit yn syn muzyk, dan is hy it. Goeie Marcel. Hoi jonge. Wolkom op myn pleats. Ja, do hast hjir in moai plakje. Sjoch jonge, ik hie noch wat foar dy meinaam. Tankjewol. Oh, bierke. Seker. Oh, wauw. En dyn cd. Wauw. In wolkomstpakketsje út de Wâlden. Nou, tankjewol. Kom deryn, ik ha de kofje al klear. Nou, super. Fryslân, ús moaie Fryske lân. En de kofje. Is Frysk in goede muzyktaal? Ik moat wol sizze ja, mar ik wit ek net better. Ik fyn mysels yn it Ingelsk, ik kin goed Ingelsk prate, ik kin hiel goed Ingelsk ferstean, mar om deryn te skriuwen is it, dan, ja, ik kin net hiel djip gean, foar myn gefoel. Miskien slagget it wol, mar dan kin ik it net puer bringe. En as ik it Frysk doch, dus as ik yn it Frysk skriuw, dan bliuw ik ticht by mysels. Asto sjongst yn de taal wat it tichtst by dy leit, dan, ja, better wurdt it net. Ja, út it hert. Út it hert, ja. Marcel is in singer-songwriter dy't syn publyk faak djip wit te reitsjen. En mei In part fan dy skreau er, hoe luguber at it ek klinkt, in Fryske begraffenishit. Is dat wichtich, minsken reitsje mei dy muzyk? It is net it wichtichste. Ik skriuw net echt omdat ik tink fan ik gean no in tekst skriuwen wêr ik minsken mei reitsje. Mar ik tink omdat ik by myn eigen gefoel bliuw en it sa puer mooglik bring, ja, dat dat itgene is wat de minsken rekket. En wurdst sels ek noch wol rekke troch muzyk? Ja. Ja? Ja, ja. Ja. Ja, ik wol net sizze dat dat daagliks gebeurt, mar it is ek it momint. Iderien sit wolris even wat yn in perioade dat er seit fan oh shit, dat kin yn allerlei situaasjes wêze. Ja, dan kin muzyk echt foar my ek wol in dinkje wêze wêr'tsto seist fan ik set it even op en ik lit my even gean. Wat oare minsken miskien ha mei In part fan dy, ha ik trouwens ek, dat is ek wol bysûnder. Toen ik de tekst klear hie, hie ik de muzyk noch net klear. En ik wit noch hiel goed wêr't ik ek wie. En ik siet yn de auto en ik lêsde dat op. En toen ha ik even 10 minuten oan de kant stien. Ja, en toen hie ik sels de sit fan, ik tink, oké. En toen moast ik even slikke. En ik moast my even herpakke. En toen tocht ik fan, dit koe wolris klopje, sis mar. En dat is dus de emoasje dy't deryn sit. As de brêge slein is yn it lêste part. Dat stadich troch it libben rint. As de dei fan hjoed de moarn net hellet, bist ûnderweis en wer begjint. As fier gesichten wazich wurde. As tichterby net goed mear fielt. As troch de tiid bist hjir op ierde, hast dyn leafde oer ús ferdield. In diel fan my sil mei dy stjerre. In part fan dy. Dat hou ik fêst. Fan alles wat wy hienen tegearre. Hat holden fan it moaiste west. Muzyk fynst oeral yn Fryslân, ek by my om 'e hoeke. Om myn emigraasje ta in sukses te meitsjen en de Fryske taal machtich te wurden, bin ik sûnt koart lid fan Shantykoar Roemsop út Hantum, in doarp mei sa'n 400 ynwenners en wol 15 ferienings. Goeie Willem. Goeie dan. Roemsop komt geregeld byinoar om te repetearjen yn it doarpshûs De Ald Skoalle. Ja, ik ha it goed oefenje, dus. Moai. De Fryske taal dat wurdt noch leard al aardich. Ja, ik doch myn bêst, hè. En ik, ik bin nei goed oefenje opnommen midden yn it koar. It koar, ûnder lieding fan Hantumer Willem Tilma, is in útlitklep foar in soad fan myn doarpsgenoaten en in plak dêr't de Fryske taal foarop stiet. Is de muzyk ek wichtich foar dy? Ik fyn muzyk altyd hiel moai, ja. Ik fyn muzyk dat, dan ferjitst alles even. Even dy problemen dy'tst hast, dan sjongst it derút. Dat fyn ik prachtich. En is it dan ek noch ekstra moai dat it yn it Frysk is, of folle yn it Frysk? Ja, no ja, wy binne Fries, wy prate hjir allegear Frysk mei elkoar en dêrom wolle we graach ek yn it Frysk sjonge. En ja, echt Fryske taal, dat is hjir heech, dat stiet hjir hiel heech omskreaun en dat moat ek bliuwe, fyn ik. Dêr stik ik mear myn hert yn dwaan, om sa mar te sizzen. Yn lizze, dellizze, dan in Nederlânsk ferske. Dat is myn taal. Myn memmetaal, sizze se dan. Wat makket dit plak sa bysûnder? No, dy saamhorigheid, dat fyn ik sa geweldich. Dat minsken mei elkoar wat dogge en mei elkoar ferstean. En as der wat is, as der wat bysûnder is, dan stiet iderien stiet foar iderien klear. En dat fyn ik hiel belangryk. Soargje dat we minsken samen dogge, dat fyn ik hiel belangryk. Tegearre de boel oppakke yn sa'n doarp, tegearre ergens foar stean. It hert fan myn thúslân, sa fier en ferlitten, mar altyd tichtby. Dêr lit ik plakje, oant wiere kiezers, dat hert fan Fryslân sil altyd spanje by my. Dat hert fan Fryslân sil altyd spanje by my. It plak dêr'tst weikomst is ek in wichtich tema yn de ferskes fan Marcel Smit. Marcel komt sels út de Wâlden en dat is in grutte ynspiraasjeboarne foar him. Do seist en sjongst, ik bin in echte Wâldpyk. Wat is dat? Ik tink dat de minsken yn de Wâlden, dy binne krekt noch wer wat, ja, direkter, wat emosjoneler, ha wat mear it hert op 'e tonge. Pure minsken. Ik wol net sizze dat yn de rest fan Fryslân dat it net sa is, mar ik ha wol echt dat yn de Wâlden is dat wol in karaktereigenskap wat my oanstiet. Do skriuwst út dyn hart en myn hart leit dêr. Ik fyn it ek moai om dy omgeving te beskriuwen. Dus it kneuterige, it pietleuterige, dat soe hjir ek plakfine kinne, hear. It is hjir ek prachtich moai, mar dêr yn de Wâlden, dêr leit myn gefoel der wat mear yn. Soesto ek ergens anders libben kinne? Ik soe echt, ik tink, deaûngelokkich wurde ast my út de Wâlden weihellest. Ja, ik wol yn ieder gefal oan it einde seker yn de Wâlden, no ja, of de grûn yn of de loft yn, dat sjogge we dan wol, hè. Mar ja, ik bin dusdanich mei ferbûn dat ik sis fan lit my dêr mar bliuwe. Der is in krite yn Fryslân, dêr sit de hannel yn bloed. Alles is dêr te keap, prate kin se dêr goed. Ik ha in muzikale wike efter de rêch. In wike dêr't ik bysûndere Friezen troffen ha dy't my in lytse blik yn de Fryske muzikale siel jûn hawwe. En Fryslân, dêr sit wis muzyk yn. Nim my mei nei de Wâlden dêr't ik it leafst bin. Nei it lân fan myn âlden, dêr krij ik in goed sin. Bring my werom nei it plak wêr't it libben my. fûn. Nim my mei nei de wâlden, nei myn bertegrûn.